opisati koliko je to išlo gore u zadnjih 3 godine. Ne? Velika je obaveza imati jednog takvog ljubimca. Obaveza je velika. Nije jedno 50 puta kao pas. Ne? Jer da, on puno traži. Vi ne možete kupiti konja, staviti ga u štalu i onda sjetiti se sad ja idem u četvrtak ga malo projašiti ili ono. Konj mora raditi, mora biti van svaki dan. Mora imati veterinarsku njegu, mora imati potkivača. Kad sam rekao mora ići van svaki dan, bilo u ispust, bilo on treba svakodnevno 2 sata neko s njim treba raditi. A sad to je rekreativni konj. Sad ako hoćete malo ići na nastupe kao i sa psima, morate imati prikolicu, morate imati džip, morate imati, ako vaš neko ne jaše, pa morate imati nekog jahača koji će ga pokazati i onda tu nema kraja. Tu nema zaista kraja. Onda imate jednog konja, pa za drugu kategoriju imate utakmice ovakve, imate brzinske utakmice, tata, pa već kad smo na turniru imamo prikolicu za 2 konja, pa mogli bi imati 2 konja. I to tako krene. I to tako krene, onda oni su do određenog limita, konji nemaju svi isti potencijal, pa onda kad treba veći potencijal, dijete raste, trebalo bi još jednog konja, ali znaš, ne bi mi prodali onoga kojeg imamo. I onda se to skupi, jel? Svaki dan ste uz konje i vjerujemo uz puno ljubitelja konja. Koliko je to već godina, smijemo li spomenuti? Pa ja sam 70. godište, druge godine ću imati 40 godina. I zaista cijeli život. No, međutim, ljudi se čude koliko radiš, ali ne osjetiš umor kad voliš to. Što u konjičkom sportu danas sve možemo vidjeti u Hrvatskoj? U Hrvatskoj zaista, pogotovo Zagreb se može pohvaliti sa tim, a sada ustrojem Hrvatskog konjičkog saveza na taj način da vodi brigu zaista o cijeloj Hrvatskoj i o pravilnom educiranju onih koji dolaze u konjički sport. Može se vidjeti dosta. Ranijih godina problem je znao biti, pogotovo na našoj obali, da su ljudi znali, i ne samo na obali, nego svuda, i u Zagrebu i okolo, da su ljudi otvorili škole jahanja, zato jer su ljudi volili konje. Ono, otvori školu jahanja, on nema pojma o jahanju, već je on samo to kao biznis nanjušio. I onda dogodi se da padne jedan, da padne drugi, da padne, lako ćemo. Danas to više nije tako, znači škole jahanja ne može niko otvoriti da nema instruktora jahanja. Instruktor jahanja ne može se napisati instruktor, nego mora položiti za instruktora. Pa i čak određene kategorije, instruktor za jahaču dozvolu morate imati. To svega prije nije bilo i zaista u tom segmentu Hrvatski konjički savez napravio puno. Na primjer, pretpostavljam isto kao što Savez za uzgajivača pasa i toga što je napravio, ajmo reći, prije 10 godina, mi smo napravili tek prije 3 godine. Ne? Tako da mi kasnimo što se tiče u tom dijelu, ali sustićemo mi to jer to je takav potencijal, nije to sad samo u Hrvatskoj, već općenito, to je takav potencijal i taj konjički sport pruža različite mogućnosti da se s njim bavi. Od onih uzgajivača, seljaka koji imaju svoje njive, svoje sve, da ždrijebe, konje i tako dalje, do onih doktora znanosti i svega koji liječe te životinje. Znači široka lepeza od nisko kvalificiranih do visoko kvalificiranih ljudi, djece, mama, tata, svi se bave. A kako